Apakah kamu tahu burung puvin memiliki kemampuan terbang dan berenang? Burung puvin memiliki kemampuan yang unik berbeda dari burung lainnya. Salah satu kemampuannya adalah terbang dan berenang menggunakan sayap. Tak hanya terbang di angkasa, sayapnya juga digunakan untuk melakukan penyelaman dengan teknik yang menyerupai terbang di dalam air. Burung puvin dapat menyelam hingga 1 menit, akan tetapi rata-rata mereka hanya menyelam selama 20-30 detik. Puvin sering terbang di atas permukaan air laut dengan kecepatan terbang mencapai 77-88 km per jam. Diketahui juga kepakan sayapnya sangat cepat mencapai 400 kali kepakan setiap menitnya.